Me tsom pab tom no thaij duab, pab no hnub no yog hnub dab tsi lawv tuaj thaij duab rau no no thiab. Hnub no nej tuaj thaij duab tso toj siab los? Tuaj thaij duab tso toj siab. Peb nrhiav hluas nraug Hmoob Mes Kas hnub no ob nig no. Seb puas tau nyiaj dollar los Suav yom. Haib tas li os neb na. Tso plhuav toj siab ces xov tooj nrov leeb mas. Yam nws nyem pais luaj, nyem pais luaj ces tej thaum nws cam tsis tau laib los cia nyem lawm. Mas Nyiaj koj twb hnav haib kawg mas koj niam tias tsis haib os. Kav liam, pab tsis tau ces yus tias haib ces haib xwb. Qhov chaw no es zoo zoo thaij li es ob niag no tsis txav chaw kiag li. Thaj twg los thaj qub no xwb. Ntawm thaj chaw no mas thaij ntau ntau thaj ntshe 101 thaj nyob ntawm thaj chaw no xwb na. Peb txawm maj nyob ntawm thaj chaw no tau ib xuab moos no. Los zem kawg. Tus ab xeeb nas tshub Hmoob sav. Koj tuaj thaij duab thiab los? Yog. Maij tshaj li hnub no kuv tus ab xeeb na. Ab xeeb mas zoo nraug tshaj plaws li lauj. Tsis tau txog 30 ces peb tuaj thaij duab tim hav liaj xwb, kuv tus me tub hnav tshub Hmoob. Ces peb tuaj hnav tshub Hmoob thaij duab tim hav liaj no na, ob peb hnub txog 30 peb hnav mus thaij pem tshav pob. Hais cov lam tuaj lam nyem os. Zoo nkauj tshaj plaws, hnub no xov tooj mas tsis muaj chaw ntim duab li. Haib tas tas, ncaj qab mas dawb paug tod. Kiv nws cov quav nyab, koj los quav nyab tas. Tsaus, ntxoov nce dub. Niag neb sib nraus thiab. Kev mus kev los na, sib nraus hnub qub ya ya ko. Cov tej tub cas zoo nkauj npaum no na, kawg nkaus li. Twb tsis pom koj lub plab, pom lub plab me os. Plab pawv. Ua cas kawg nkaus li, qhia muaj ib tug nyob no qhia peb thaim na yom. Qhia li. Kuv twb tias yus pais yus tham mas tshaj no ces kawg nkaus li kuv ob txhiab. Yus saib yus tsis tham tso, tso los tso qee thaj xwb na yom. Tsis. Ua zoo kawg. Kawg nkaus li muaj ib tug tas koj nyob no qhia peb ua thaj li os. Kuv twb tias lam tau lam li no mas nws zoo tshaj es koj sim saib mas no ces nplaws li no mas zoo zoo os, cov duab nplaws li no mas zoo nkaus li nws pom yus tsis tshua tshab no mas haj yam zoo nkauj. Zoo npaum no, phooj ywg wb yuav coj mus tso. Neb coj mus tso toj siab. Nrab qos twb tsis cog thiab yom. Tsis, koj xav muab mus zoo npaum no mog. Tso nriam los nrog Hmoob Amelikas, txog 30 no puas tau nyiaj dollar los noj 30. Hais koj, kav liam tab tom zoo. Koj niam na, cov muab koj los thaiv thaj li ntawd. Koj niam los ua los vov. Hais rau ntag. Mus thaiv tas xyoo ib thaj ob thaj.